mom. Kalau anak mom lagi sakit di rumah, lagi bapil, apalagi musim lagi kayak gini panas banget nih, sediain Imbus Kids di rumah. Ini yang rasa leci dengan kandungan ekstrak daun ivy dan biji timi dengan echinacea. Ini tuh 60 ml, rasanya juga enak, nggak bikin enek sih. Ini bisa bantu meredakan batuk, sama bisa bantu memelihara daya tahan tubuh bocil. Jadi kalau dia sakit tuh nggak terlalu berlarut-larut gitu, beb. Nih, kasih minum aja si bocil pakai Imbus ini, sediain di rumah biar kalau misalkan ada yang demam, ada yang bapil, ini langsung diminumi aja si Imbus biar nggak puyeng lagi, nggak panik gitu. Cari di mana nih Imbus, sediain bahan alami jadi aman diminum untuk anak-anak.